Ciste Infheistíochta Gaeilge sin an 8 milliún na fuair Garge McGav ag Hillsborough ag tús bliain tuis an nura stéis na Cainteanna in Hillsborough. Tá 8 milliún a gceist, is 8 milliún seo buan sin le Johnson of Capital agus bhhailinn learanad cultartha, learanad pobal, learanad teangaí a orbert harna sé contaí. Cosal le cultarlán an seo mé first agus cosal leis an cultarlán an nura. Mar dúirt méid tá form leirú spéise ar fáil ar an si bhaidirlíonn is www.ciste.ie spéis leit sin a híos lódáid. Tá cosal le míníthóir ar bí eile agus tá an prósés áganne tá checklist áganne den na rudí atá díomh mar gra form íirtas agus so tá was just ré agus ag fannach le daoine teachtasteach. An rud a dearthaín leis na grúpa le, ba chuir go mé planana ag daoine. Bé meid an seo feid 5 bliana. Ag mna bhfuil daoine ré ag an foinse seo gana bí rábhartha. Bé meid an seo an bblion segan agus bliana na dhé sin a feid tamil chomh mai. So tá muid fáscailte ach ag an am céad mna bhfuil tú ré ba chuir go méid tú ag smúntiú ar rud ag an decheantar hain. Agus an rud a bhfuil hín chomh go chuir go méid ó páirteachta cinne le an sna moltaí a churann tú hon tosaí. I decheantar hain rud a bhfuil hín go chuir go méid na grúpa Gaeilge teach le céile, smúntiú ar rud ag an ionta mai agus chuir na moltaí thuganne.